Aiao, hi, hi. Hi, Hansingama Youth Gathering. Iara pakma mo? Pakma mo? Okay. Bikin Oh, namana. Ia niatba ichikode. Ichiko niatbo. Youth Gathering-o re·baenga na·simang mai skianiko man·a? Nama skianiko. An·seng, an·sengja. An·seng mo. Oh, ichikode nie aganbo mo. Jadi kemnga nama aro mikkangchi na·simangni life-rang bright ong·china. Ne, enjoy da. Ia park-oba manderang photo de·tokenga. Dikimnga youth-rang donga iano. Dikimnga, hi youth-rang. Hi, dikimnga youth gathering an·sengama? An·sengama. Kusi ong·jok. Okay. De, ong·a ba. Oh, dikimnga youth gathering-o re·baanira maiko miksongo re·baa aro maiko man·a na·simang? Nama skianiko? Okay. Kusi ong·jok ne? De, dakode enjoy ka·bo ne? Ia park-rangko niangna on·titi. Mo, na·tok dongamo dongja? Na·tok dongamo dongja ino? Na·tokrangni sipiljokderia, sal ding·enba. Mo. Ia youth-rangba photo de·tokengna silpile silpile. De, niatba ichida. Dikimnga youth gathering-o re·baama na·simangba? An·sengama, an·sengja? An·sengamo? Acha. Da·ora gilja matchotahama? Matchotahamo? Da·ora rotokengama? Mi cha·man cha·kujaenga? Cha·kujamo? Dakode rotokbo ne? Enjoy ka·bo de, bye. Ora an·sengama? An·sengamo? Dikimnga youth gathering-o re·baenga maiko man·a? Skiani man·a, nama nama skiani. Okay, okay. Good job. Good job. An·sengama, an·sengja youth gathering-o re·baara? An·sengama. An·sengama. Badia songoni na·ara? Dolaimalani. Okay, dakode. De, mitelbea ne. Okay. Ripengrang, da·ode game kal·na gita youth-rang group group dake tom·dakenga. Andakeming ia game-de introduction game ong·gen. Niaibo ian father-ni group. Where Samina? Where Samina? Where is Samina? Ia group ge·saba an·tangtangni group-ni bimungrangko aganenga da·o. Hai ripengrang, da·o ia group ge·sakoba niangna. Mairokom. Dikiming mande bang·anan ia captain-de an·tangtangni group-ni manderangni bimungrangko agana man·angjajokon. Sku siksikang rongjokdiwa niataibo. Hi bro. Hi, hi bro ako. Hi. Iara mai game? Iara bimung mingani game. Bimung mingani. Means the introduction. Introduction. Then, badia group iara? Group 1. Group 1. Dikimnga matchotahama introduction-de? Matchota. Namahama? Namaha. Okay, thank you then. Then na·songba hi inatbode, youth-rang? Okay. De. Iara balloon game. Long line, whatever, maybe one group here, two, three, four, you can stand in this way, turning, maybe you can turn this side from the back, from the sun, turn that side. And then, and I'm the one who perform the, first of all, the actions, okay? Then I'll do some actions like, suppose like this. And then I will turn to sister, and I will do the same actions like this. And sister will. Ra, game na ready? Ready na? Excited na? Ne, all the best. Na·songni group-rangna. Group 1, marks 18. Group 2, marks 13. Group 3, marks 15. Group 4, marks 17. Da·oni game knaripebo. Da·o kal·gipa. Group 1, 10. Group 1, 10 marks. Group 2, 13. Group 3, 15. Group 4, 17 marks. Leader. Ayo. Hai, anga leader. Mai rank-ko man·a na·ara? Mai rank-ko man·a? Nang group-ni? Number rank gniko man·a da. Rank gniko. Aro gimik kusi ong·ja? Kusi ong·a, name daken. Kusi ong·a na? De. Ripengrang. Bang·bea line ro·a mo chingni line de. Line ro·a na? Anga ia gita shoot ka·atna ne? De, de, de. Gimikan hi inatbo hi. Okay, thank you. Nang·ni group badia? Pass ong·ja? Pass. Mai rank-o man·a? Skanggipa? Number 1. Number 1. Okay, bao nang·ni group-rang iarang. Okay, hi inatbo hi youth-rang. Okay, thank you. Congratulations. Ne. Bini bang·a project-rang bia bang·an ga·suple tariana. Bia da·o na·simangna ia bridge-ko jengking Ringri dolong, i·o gitikgipa uko pinikanggena. Ian digi mojeng jenggipa dolong hanane ode. Pinikanggena. Ua, skul gitikgiparangde ikode ina man·jalo di gitik jingalan, keni katainona. Da·o bia bike-koba na·songna pinikanggena. Bike-ni engine bagidi gam·a, bike bagidi chalaina nanga, ua gimikko bia pinikanggena. De, chingni game-ba inon. Hello, sir. Parang kauna. Ani kata tara magen ma. De, de, de. अरे, निजे मत है, मैं दिखने उस दोस्त करके। हाँ? आते इसका नहीं ना, अब चलो। Petrol gana kaje digi se bike rasta dongje ya. Ayo, apa ni gua tak sini? Tante, angni bimungde Sengwa, anga class 10-ni, angni mandide Man·kit, angade Doyan. Ia mande sesinde Man·kit na. Anga dajong nangkode, toli bia kangya dia. Dia hotel dia. Jaksidam patatbo. Jaksidam patatbo. Hai, patgrikbo, na·song je sakgni. Patbo, patbo na. Patbo, jolani mikkango. Hai, saksa dokatja, jora gitalrangna. Jora dongjarangde grapeba dongaibojok, mikkang bilsina sentaiboha. Mama ong·ja, Jaduk ong·a. Pangsade man·aigen na·songba. Group 2-ra anga an·tangan ua delegate-rangna cha·aniko ra·ruatna nangemna be·enrang, toa toarangko. Ine nanganisa anga an·tangba dongna man·jajok. Indakemina chingade uan last chakarijok group 2-rangde. Mamung ong·ja, an·chingni mikkang chamcha an·ching man·tarigen ja. Chirakatta emo. Dolaicha. Ong·jokona. Dolaicha ong·jokona an·chingba name raktainahan. Mo. Group 2-rang da duk ong·toka. Da duk ong·abana na·songna cha·aniko rikamting bede fail ong·ata gakaijok. Bikon jilma jilman bo. Nange asa, nange asa nimna. Aro na·song chami ra·sengaibo gitchakha bino on·aibo. Gitchak jong·ode on·abo na·song rangaibo maina na·song fail ong·dila bian mo. Na·songna cha·toaniko danga. Ia president sakgni flag-ko dem·engaha, dem·ani ja·man dolai sakgni president-ni biapchi ia flag-ko on·atgen mo. Hai, jakpa dokatna hai. Uan flag-ni on·ani miksonganide uan mikkang bilsi youth gathering-de dolai circle ong·gen. An·sengama na·simang? An·sengamo? Photo dikne. Ripengrang, ian chingni Rengku circle-ni youth-rangni president, Mr. Rokilan B Marak. Nigima Songdet Hills-ora, nigima ian youth-rangko guide ka·enga. Unigimin, bro, na·a on·titi youth-rangni gimin ba ia gathering-ni gimin on·titi aganatbomo? Oh, gathering-ni miksongade uan chinga youth-rangni chadamberangni program ong·a. Iako chinga mikkangchi mai dake chinga chadamberangko de·doatgen. Mondolio name janggi tangatgen. Aro mai dake a·songko de·dogen. Chadamberangni jakchi. Unigimin chinga iako dakenga. Ia chinga danga parish donga. Sorong ata ia 2021 bilsio. Dakmede brigipa ong·aha. Unigimin ia angsa agana mitela. De, mitelbeamo, bro. Ripengrang ian youth-ni advisor ong·enga, Mr. Nazarus Sangma. Degimanga bro, na·aba maikoba agana sikengama da·sal gathering-ni gimin? De, da·al anga bilongen kusi ong·bijok maina bang·a youth-rang ia chingni Dangar Parish Youth Convention-na sokbaaha. Unigimin dingtangmancha bisongko mitela. Maina bisong kang·kare ka·emna ia gathering-o bak ra·ani gimin. Bisongko aro mikkangchio apsan dake chinga youth-rangko advice ka·enga. Ia daka gathering-o bak ra·pachina. Mitela. Mitelbea, bro. One, two, three, four.